Kinsa to'y gwapo. Ang gwapo kinsa man. Ikaw gwapo? Sige na, kinsa'y gwapo. Isa may gwapo ako ng Rodel. Kinsa'y gwapo. Wow. Wow, sus. Gwapo ha. Oy, saa man taan ni Ron. Uwan man. Sabi na sa kanang pakyot be. Pakyot sabi. Asa man taan ni. Ni ata sa baryo sa. Kumangisog, kumangisog. Wow. Lagi na ida. Isa man po si mama. Agmama. Magsaman. Hilat man. Magsaman ka. Kasi pumaw mo cry ka rin. Uy, very good. Nangila ka na. Bawa. Siguro. My gosh. Where are we now? Unsa man ning dapita? Uwan man ta. We are in Canlaas. Barrio Canlaas. Kinsa man na. Antequera, Bohol. Kaunsa man ta ani Byong? Sa may atong tuyo aning giuwan ta nya ni ata ani. Kisay love nimo be? Kisay imong love? Kisay love nimo? Love nimo kinsa? Kasi lablab niyo mo ba? Kisay love adi ko? Kinsa ko nilab ni mo. Kisay love nimo? Love. Kisa man? Isa may Wish your love. Ha? Ay, goy. Yan, love mo. Oh, papa.